Message dan go̱o̱rä min ci ŋä ɣet ɛn pay bɛ lät. Ɛn jɛ nɔ. Ciötdɛ nanɛ cä lar cɔalɛ Gatluak kɛ Wayɔ. Ciötdɛ rɛwdɛ ɛn General Gatluak kɛ Way Yɔ Ko̱r. Ɛn message dan go̱o̱rä min ci ŋä ɣet min bä ŋätdɛ jɛn tɛɛ. Ɛ message wut mi dan cɔal Wut Luny. Message Wut Luny mi ci Wut Luny ɛ lat. Jɛn bä ruac thi̱n ɔ. Tin diaal ni tuɔɔk liɛŋɛ kɛ kä nɛɛnɛ kɛ waŋdä. But cä dee ruac thi̱n ɛn bä ruac kä message Wut Luny. Min go̱o̱rä bä lar Wut Luny. Wut Luny diɛ wä jɛ ma ŋa̱t i̱ video mɛ share jɛ ko bi Wut Luny wä jek. Diɛ wä jɛ nu kamdan kɛ tɛɛt. Canɛ ignore. Canɛ ignore ɣöö nɛnɛ ci kɔn tɛɛt ci kɔn dee displace. Kä Makal kɔn wɛri. Cikɛ nyin ji̱ Fangak. Wä kä 2 years, 3 years kɛ ji̱ Fangak guic kɔn ji̱ Fangak. Kɛ tɛɛt do̱ŋ kɛ. Kän kɔn wär diaal kɔn kɔn involve cäŋ a gak wär kän kɛ wä thi̱n. Message ci Wut Luny lat walɛ. Jɛn mi no̱o̱ŋ raar. Message ci Wut Luny lat cɛ rɛ kɛ message ca lat ɛ kɔaŋ cuɔr Alex. Message Wut Luny kɛnɛ message kɔaŋ cuɔr Alex kɛ the same. Ɛn min ba bä lar Wut Luny. Amäth. Ɣöö riɛk la ɛ tok ram kɛl kä bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ kɛ wä jäk irun. Tɛ̈ɛ̈n ŋäc kɛn kɔn ɛ gɔaa. Ka Upper Nile. Kɔn nɛy te ka Upper Nile kɛ tɛ̈ɛ̈n. Wut Luny. Cɛ da̱a̱ ɣee bi wec kɛ ja̱ŋ. Kɛ Wut Luny guic ni kui̱c in da̱a̱n in ci rɔ gäŋ. Mi ci nuɔ̱ɔ̱ri mi ci tekɛ power ben ŋä nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ci ja̱a̱ŋ tekɛ power bɛ wä kä ja̱a̱ŋ. Kui̱c ni kui̱c ci rɔ gäŋ. Ko̱rɛ mɛ mɛ ci tuɔɔk walɛ mɛ. Ɛ regime change. Canɛ lat ɛ ɣöö regime change. Ɛ ɣöö change kɔn kum mi jiääk. Mi näk na. Kumɛ mi jiääk mi dee gaat. Kumɛ jiääk mi näk män. Kumɛ mi bul nɛɛkɛ kɛ kɛmɛ kɔli. Jurɛ helicopter-i, jurɛ jɛni kɛ ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱ri bakɛ bä näk kä nuɔ̱ɔ̱r lɛl. But cu kɔn guic ɣöö nɛnɛ yan idea mɔ dɔŋ ɛ duŋ ram kɛl ciɛ kɛ Salva Kiir. Cu kɔn guic ɣöö dɔŋ lat ɛ Salva Kiir ɣöö nɛnɛ bɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ näk. But kɛn kɔn ŋa̱c ɣöö nɛnɛ tëëkɛ ni tekɛ bia̱a̱ny ɣöö nɛnɛ kukɛ Salva Kiir. Tekɛ kɔn Salva Kiir ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri bakɛ näk. Ya. A lun ɣöö nɛnɛ cu kɔn cu guic ɣöö nɛnɛ. Yani banɛ regime jiääk mɔ banɛ ciɛny. Cäŋ tuɔɔk kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kumɛ South Sudan kɛɛliw. Ci kɔn dee guic ɣöö nɛnɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi dee kɔn kä South Sudan. Ci Kuoth cɛ kɔn cakɛ lɛn dan kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ thi̱n nuɔ̱ɔ̱r lɛn ruac kɔn kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ ram mi dee duundɛ. Mi cɛ lo̱k ɔ dee wi̱i̱ a lo̱k ɔ gua̱a̱m lo̱k ɔ yɛ thi̱n kɛ bɛ bi lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri bä nuɔ̱ɔ̱ri bä kɛ näk. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ human being, the same people. Kä South Sudan. A jɛn cakɛ ya cak na Kuoth. Mi la li̱w kɛ ɣöö nɛ, mi la wiee kɛ ɣöö nɛnɛ ci raan du cɛ li̱w. Mäni Nuäär bä bɛ wiee kɛ ɣöö ca raan ɛ ca näk. Lot ɣöö mi jiäk lɔcdu kɛ ɣöö di raan col kɛ ɣöö nɛnɛ ca dämuɔɔr ca näk. Mäni Nuäär bä bɛ jiɛt bɛ ram mi ca däman mi ca näk. Bɛ ram mi ci däman näk ɔ bɛ go̱r ɔ bɛ jek bɛ col. Ɛn guɛc jɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ kɔn personal thing kɛ tɛɛt. Kɛ ɣöö ruac ci wul wä nyi lat cɛ lat kam tɛɛt kɛnɛ Nuääri. Malakal mi dee kɔn thi̱n canɛ ja̱, canɛ tɛɛt, canɛ kam cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Ɛ ɣöö canɛ kɛ jiö ja̱ŋ luɔl ɛ yak cikɛ yak ɛlɔ̱ŋ. Lun ɣöö lɛn ɛ lɛndun yɛn tɛɛt. Niɛm mi te nɛy kä Makal kiɛ te Nuääri kä Makal kiɛ ruec Nuääri kä Makal. Ka̱n tɛɛt mi jiök ɛ cäŋ kɛl ɣöö lɛn mëë ciɛ lɛndun. Kä jɛ tuɔɔk kä ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö in bet la bek kä ram kɛl. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ci kɛn a tuɔɔk wun ɛn ɛ bikɛ nɛy diaal bi kɛn in bet kä South Sudan. I̱ ground zero. But ci kɔn tuac di kɔn ci kɔn kɛ bɛl kɛ ɣöö mi kɛn gɔr jiɛc kɔn Nuääri. Lun ɣöö nɛnɛ thil ram mi thok ja̱ŋ thil ram mi biɛ gak. Mi ken Nuääri lar ɛ ɣöö mi lät ja̱ŋ ɛmɛ jiäkɛ thil ram mi biɛ gak. Kä South Sudan. Ɛ Nuäär bi rɔ jiɛc ɛ biɛ lar ɛ ɣöö mi lät ja̱ŋ ɛmɛ jiäkɛ. Through history. Kɛ kɔn da̱r rɛw tekɛ power ɛ Nuäär kɛn ja̱ŋ. Kɛ kɔn tekɛ power kä South Sudan. Banɛ minority tuay di kɔŋ. 64 tuay tin tekɛ South Sudan. Banɛ kɛ kuli lip rɔɔdan ɛ ɣöö yɛn bia. Bia canɛ ti bia kɛ mɛn jɛ kɛ ɣöö ca i̱ bi ignore kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ yɛn minority tuay. Ɛn message nan bɛ ŋa̱raar. Ɛ message wut mi cɔal Wuluny. Wuluny kɛ 2013 mëë tuɔɔk ko̱r kä Jubɛ. Ca käp kä Malakal. Wuluny ca käp kä Malakal ya bär. Mi go̱o̱r kɔn ni näk dee nɛy cɛ canɛ näk thilɛ mi cɔl Wuluny right now. Mëë cɛ ɣa̱c ɣöö mëë cɛ ben gaak kä ruaadɛ cɛ ben jal kɛl kɛnɛ wun mi cɔal i̱ Gatwec Duel. Ɣa̱c ɣöö Kitgua̱a̱ŋ cɛ wä survive. Jɛn ɛ wun mi thian mi thä duɔ̱ɔ̱r mi ba go̱o̱r ni kui̱c in da̱a̱n in ŋuan ji̱kɛ kiɛ kui̱c in da̱a̱n in te mäc kiɛ kui̱c in da̱a̱n in guic ɛ tekɛ power bɛ rɔ a gäŋ thi̱n. Ma Wuluny thil mi wi̱i̱dɛ. Thil mi jäl kɛ Wuluny. Min bä lar yɛn Nuääri walɛ ɛ ɣöö cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ. Thilɛ dɛl Nuääri mi bi duɔth. Kä lɛ a Nuääri thilɛ cieŋ Nuääri mi bi duɔth. Kä lɛ a Nuääri thilɛ wun Nuääri mi bi duɔth. Kä lɛ a Nuääri bä kɛ pɛt kɛ diaal. Wee. Ko̱r ɛmɛ mɛ rɛ kɔn thi̱n ɛ mɛ bɛ tuɔɔk ruun ɛ. Kɛ ɣöö Monday i̱ ruun bia dɔw ri liŋ. Ɛ jɛn destination. Ɛ jɛn destination nɛy ti kɔn ci rɔ lath kɔr jäŋä. Lɛ Nuääri mi daan ba lɔ jäk ala ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ wut mi ci duɔth thi̱n. Dhɔl ni kɔn tekä South Sudan kɛn diaal, kɛn diaal. Bia lɔ, ba lɔ jäk lɛ Nuääri mi daan thilɛ raan. Thilɛ raan mi te thi̱n wuni diaal bikɛ thuɔ̱k. Bikɛ thuɔ̱k rɛy buɔɔr in gua̱nan thilɛ gua̱ bi niɛn lɔw ci kɛn bi cop. Cikɛ lɔw bi cop. Mi wee kɔn joc. Kä mi wee kɔn joc ja̱ŋ. Banɛ wee Jubɛ. Kä 100%. Banɛ wee Jubɛ kɔn Nuääri. Nuäär bay wee yiëë. Nuäär wee yiëë. Nuäär ɛ kɛl. Banɛ wä kä Jubɛ. Rɛ bay lɛ thok ɣöö jälkɛ kɛ di bamni. Jälkɛ kɛ ria̱th nhial kɛ nhial. Jälkɛ kɛ bööni kɛ rɛ yiër. Ŋuɔ̱t ɛ banɛ wä kä Jubɛ. Kɛ wun wärä. Thilɛ mi lɛ wun wärä a gaŋ. Thilɛ mi gaŋ wun wärä ɣöö nɛnɛ jäli kɛ di bap, jäli kɛ riey nhial, jäli kɛ ŋu, mi jäli kɛ ji̱ mɔ. Bia rɔ peth yɛn wun wärä. Kä pac jun mɛ pay kɛn a ba̱ny kɛnyɛ. Mi gɔaa mɔ a pɛ thia̱a̱ŋ. Pa jut mi pɛc kɛn a ba̱ny piny ɔ. Bikɛ Gatdiɛŋ nyɔk a ba̱ny piny kä bikɛ Bor Town bi kɛn a nyɔk a ba̱ny piny kä bikɛ Ayod nyɔk a ba̱ny piny. La ga̱a̱di Jubɛ. Ɣän yɛn män cia wiee kä live video lɔ̱ŋ. Ɛn tɛ lɔc mɛ ba lar män. Män wec Nuäär. Män wec Nuäär Ki̱i̱r. Yɛn män ci wuni dap. Ca wee wut ila li̱w ɛ bi ciekdu bɛ lɔ li̱w kä bi gatdu bɛ lɔ li̱w ɛ ciɛ guic. Män wec Nuäär. Cia wuni dap. Ci ni liak ni rɔ. Cia wuni dap. Ko̱r ɛmɛ wee kä Jubɛ. A lar yɛ yɛn män wec Nuäärä. Yɛn jiackun. Yɛn jiackun kɛ däp. Yɛn jiackun kɛ lɛk. Ko̱r mɛ wee kä Jubɛ. Thil mi ŋaakɛ ka̱ŋ ma känɛ cop kɛ 5000. 5000. Ji̱ käny. Jälɛ kɛ 5000 confirm. 5000 ti kiɛ ŋuɔk. Ram mi ruacɛ ɣöö nɛ mɛ ti ka jiök ria pal ko̱r mëëdan kɛ Nathɛr. No. Tuɔk ni jɛ. Ɛ jɛn ɣän wut ëëdan ëë ruacɛ ɣöö nɛ mi ken ëë tuɔk kɛ Nathɛr ŋa̱t ëë tuɔk. Ɛ jɛn ɣän wut ɛmɛ mi cɔl kɛ luäk kɛ wa̱a̱. Mɛ ci loc kä live video walɛ. Mëëdan cɛ jiök ɣöö mi ken ëë tuɔk kɛ Nathɛr ŋa̱t ëë tuɔk. Cakɔ tuɔk. Ci nɛy dee te ci nɛy cup rɛy lɔɔkä walɛ mi yɛ ku cop gɔaadɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ go̱o̱nɛ ɣöö ja̱ŋ bɛ jiɛɛn. Dhɔkɔ yɛ kiɛ lo̱kɔ yɛ bɛ jiɛɛn ja̱ŋ. Nuäär ba̱a̱y. Cuarɛ diɛɛr. I̱ ti ni di kän bin ko̱r cuarɛ bi lim ko̱r mi cɛ tuɔɔk. Lɛ na pek kɛ wä ji̱ ciɛ wee wee wii. Ciɛ mi cɛ wee wee wii. La tha duɔr la wi̱i̱ a thiec i̱ yɔ cop rɛy tɔ̱rä kiɛ cia kulɛ wä cop gua̱a̱ndan ci na ca kulɛ wä tɛr ba kulɛ wä kä mi tɛr kɛ mi dan iŋu ca thar ko̱r a thiec kɛ. Yɛn män kɔn ci wi̱i̱ kä live video kiit yɛn i̱ wi̱i̱ wi̱i̱. Di nɛy gɛɛkä kɛnɛ duany gɛɛkä. Ɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ Kuoth kɛ raar no̱o̱ŋ kɛ mission. Ɛ jɛn gua̱a̱ ba kumɛ ben jek thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱ ba kumɛ ben jek thi̱n. Kä bi kɛnɛ nyɔk ni kɛ mi rial kɛnɛ kɛ di nɛy gɛɛkä kɛnɛ duany gɛɛkä. Cuarɛ diɛɛr. Wun kɔn i̱ cop. Tin cia fek diɛ liŋ i̱ ci cop. Thil ram bi luny jɔk. Mɛ bɛ tuɔɔk run kä bɛ tuɔɔk muɔl bɛ thil wut kɛn mɛ bia liŋ i̱ ci luny jɔk. Bikɛ thuɔk. Otherwise bikɛ cop kä Jubɛ. True history. Message in dan go̱o̱rä bä la yɛ ɛ message wut mi cɔal Wuluny. Wuluny liŋ mi latdä. A wi̱c ji̱ dhuk. Kɔn ci nɛy go̱o̱r yɛn tɛɛt. Ci nɛy tɛɛt go̱o̱r. Ci nɛy bär go̱o̱r. Ci nɛy jäpɛn go̱o̱r. Kɛ ɣöö yɛn cia dee gak nuääri kɛ ɣöö yɛn mac lot ɛ tuay ci nɛy ruac i̱ yɛ. Nɛy ruac nɛy kɛ nɛy kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱rä bä la̱r yɛ. Ɛ the Nuäär bay. Yɛ thok. Kä ŋu ciɛ.